Шебзухова Саупхан Юсуфовна, единственная женщина-фронтовик из аула Жако. Мы сейчас находимся в доме Саупхан. К сожалению, ее уже нет в живых. Мария Мухамедовна, что побудило Саупхан пойти добровольцем на фронт? Какая смелость, какая решимость, какая причина заставила эту юную девушку? Я знаю, что в момент начала войны ей было 17 лет. Дэлъхухэр и дэлъхуищыр зауэм кӏуа, и щхьэгъусэр перву яшэри, итӏанэ ахэм я цӏэкӏэ езыр добровольнэу кӏуа. Си дэлъхухэрами, си щхьэгъусэрами ахэр къысхуэзэн къэзгъуэтыжынхэ жиӏэу. Апхуэдэ мурадыр иӏэу ара зэрыкӏуар? А зауэм сэ 12 апрелым сыкӏуат, сыкӏуагъащӏэ къуэдейт, зауэкӏи сцӏыхутэкъым, нэмыщӏи сцӏыхутэкъым, просто сахыхьа къуэдейуэ арат зэрыщытри. Си гур згъэбыдэнщи, ӏэмал зэриӏэкӏэ сызэрызэуэным сыпылъынщ. Си дэлъхухэр къысхуэгъуэтыжмэ, къэзгъуэтыжынщ, къысхуэмыгъуэтыжми, зэрызми дызэуэнщ, жысӏэщ абдейм еуэри си гум изубыдэри. Алыхь Муӏэед, хъуи, бзыи, жьакуэ цӏыхуу дэкӏа сороковой годым мы пшынэжьыр сӏыгъыурэ зэуэ езгъэжьакӏэ. Езмыгъуэгыу, и гупкӏэм сыпымысу, къыстемыпыхьу зы цӏыху мыбы дэмыкӏа, дэкӏам зэуэ нэрыбгэ зыбгъупщӏ фӏэкӏа къамыгъэзэжа, зэуэ зауэм хэкӏуэдащ Муӏэед. Сопи ебгъэжьауэ щыта ара? Сопи езгъэжьакӏэ, къыдэмыдэӏуа, къытщымышына, къытфӏэмылӏыкӏыжа, дызытепыхьакӏэ, жэщым сыкӏуэтэкӏэ, махуэм сыкӏуэтэкӏэ, селъэӏутэкӏэ, Сопэ, Сопэ ущӏегъуэжынщ, Сопэ, ущӏалэщ, Сопэ, дунэхъужащ, жытӏэу дыгъуэгыу тӏэщӏэкӏыт дыкъэкӏуакӏэ. Мыдэ, Сопэ, тӏанэ, тӏэ уэ уи щхьэгъусэри уэ уи япэкӏэ зауэм кӏуауэ щыта. Уи дэлъхухэри кӏуат. Фызэрылъэгъуам и гугъу сщӏыкъым, ауэ фызэхуэтхуу, фызэрыцӏыхуу тӏэкӏу фыщыта. Си дэлъхухэми си Си щхьэгъусэми я письмо илъэсищкӏэ зы цӏыхум и письмо си дэлъхухэмрэ си щхьэгъусэмрэ. Си щхьэгъусэми совсему и письмо икӏи къысӏэщӏыхьакъым, дэнэ щыӏэуи сцӏыхуакъым, здэхэтри сцӏыхут. Тэни псоми сахэплъэт, арщхьэкӏэ яхэту зэи къысхуэлъэгъуакъым. Тӏэкӏуи уигу къэкӏтэкъэ апщыгъуэм фызэрышагъащӏэр езыр. Алыхь сигуми къэкӏти, пцӏы жыпӏэкӏэ сыткӏэ сэбэп икӏи сылъыхъуэтэкӏэ нэкӏэ дэн дей зыгуэрэкӏэ дызэхыхьэ хъуми, зыгуэрэкӏэ ӏуэху гуэрэ зэщымыщ гуэрэ зэгъунэгъу дыхъуми, сыгуотэкӏэ, такое есть жысӏэти, мыпхуэдэр къыфхэт жысӏэти, си дэлъхухэм я цӏэри жысӏэурэ сыгуотэкӏэ, арщхьэкӏэ моуэ ящӏти тлъэгъуакъым, тцӏыхукъым жаӏэт. Сэ зи мыувыӏэу зауэм сыщыӏэхукӏэ зи письмо къысхуэкӏуар Адэмыкъуэ Мухьэрбийрэ Бахътыр Исмэхьилрэщ. Каждый, ну, тхьэмахуэ къэскӏэ я письмо нысхуэкӏуащ. А Бахътыр Исмэхьил. Фи гъунэгъур зауэу къыщӏэкӏынт ахэри, ара? Мухьэрбийрэ сэрэ дызэгъунэгъубзу къыщӏэкӏынт, ауэ Исмэхьил нэхъ жыжьэӏуэми сцӏыхукъым. Исмэхьил письмор нитхт, абы нитхт. Си адэшыпхъум и къуэ Шыбзыхъуэ Рашид жари абы мыувыӏэу нысхуитхт. Мыувыӏэу нитхт. Ди дей я хъыбархэри нысхуитхт. Мобыкӏэ я хъыбарри нысхуитх, си дэлъхухэм я хъыбархэри нысхуитхт. Зауэм сыщӏэкӏуауэ зяужь ситу сыкӏуа Жыхьэбэн зы письмо къысхуитхакъым зауэм и кӏыхьагъкӏэ. Уздэщыӏэри имыцӏыхуу пӏэрэ? Сыздэщыӏэр Алыхь абы ӏыхьлыхэм хурагъэхьу къыщӏэкӏынтэкӏэ, е езыр къысщӏэмыупщӏа, е къысхуимытха. Тӏэкӏуи нобэр къыздэсми си гум къоуэ ар къызэрысхуимытхар, ауэ зы къысхуитхакъым. Нэхъыфӏ дыдэу слъагъум зы къысхуитхакъым. Е къыпхузэгуэпа, е сэ цӏыху и гур и гур схъумэн жиӏэу ара? Сыцӏыхукъым, сеупщӏакъым, щхьэ зэ къыумытхарэ жысӏэу. И жагъуэ хъунэ сэри сеупщӏакъым. Ауэ зауэм дей сэ сызыӏущӏар а щӏалэ нетӏэ си адэкъуэш жыхуэсӏам сыӏущӏащ. Абы иужькӏэ зауэм дыщыӏащ, зауэм дыхэтащ. Фронтым дей ущыӏуткӏэ ди командиру щытар Черняховскэт, дэ ди командиру главнокомандующий диӏари. Черняховскэ къыщаукӏам щыгъуэ город Вильнюс дей прощаться щытщӏыжа, абы дыкъагъакӏуэхэщ, абы дыхэта. И это было, конечно, великое чудо встретить вот в немыслимых условиях своего супруга на фронте. Это была ее мечта, наверное, побудившая ее пойти на фронт. И это чудо случилось. И щхьэгъусэмрэ езырэ зэрымыцӏыхуу зэхуэза. И езым къицӏыхуа щхьэкӏэ езым ицӏыхуа. И щхьэгъусэм къицӏыхужа, уӏэгъэ хъуауэ танкым ирисыхьауэ и щхьэ спипхат, жиӏэт. И щхьэгъусэм и. И щхьэгъусэм, ыы. Езым ицӏыхуакъым, ауэ езым къицӏыхужри къегуоуа. Арщхьэкӏэ дызэхуамыгъазэу занщӏэу езыхэри ӏуаша, жиӏэ, дэри лъэныкъуэкӏэ даша. Сэри уӏэгъэ сыхъуауэ, осколкэкӏэ си лъэгуажьэр мыст хъуауэ, сэри а госпиталым сыщӏэлъу, а си щхьэгъусэри абдейм щӏэлъу, щӏэлъуи сцӏыхуа. Фызэрымыцӏыхуу иджы. Езыр третий этажым телъа, сэ второй этажым сытелъа. Дызэрыцӏыхукъым. Итӏанэ Михайловскэр щӏэтлъхьэн щыхъум щыгъуэ, венокыр тӏыгъыу еуэри машинэм дэ драгъэува хъыджэбз цӏыкӏуитӏ дыхъуу. И ӏэхэри сытхэри бинткӏэ зэкӏэрыпхауэ зыгуэрэ ножэ, ножэ. Папэ, папэ, жери ногуо. Езыр къызэрызэджэр арати. Сэ папэ, папэ жиӏэу сымыцӏыхуу къызгурымыӏуэу папэ, папэ жиӏэ сфӏощӏри, зыгуэрэ мыгъуи и папэм мэлъыхъуэ жызори машинэм ситу сыздэкӏуэм. Ауэрэ тӏанэ медсестрахэр къыщӏэжщ аби лӏыр яубыдри еуэри щӏашэжа. Е дылӏынщ, е дылӏэнщ, жызыӏэу бийм пэщӏэувар пыӏэжь щхьэрыгъ къудейхэратэкъым. Зауэм и хьэлъагъымрэ и нэщӏэбжьымрэ и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэгъунэ яшэчащ бзылъхугъэхэми, зэуапӏэм ӏутахэми, къуажэхэмрэ къалэхэмрэ къыдэнахэми. Уогъэщӏагъуэри зэрыбгъэщӏэгъуэнур пщӏэкъым, а зэман дыджым зэрыкъэралу зылӏ и быну бийм зэрыпэувар. Хьэуэ, шынагъэтэкъым иджы зыгуэрхэм зэрыжаӏэм хуэдэу ахэр апщыгъуэм зэлъыкъуэзыгъэувар. Атӏэ хэкупсэрэ лъэпкъыпсэу зэрыщытрат. Нобэрей гъащӏэмрэ дунеймрэ ущыхэплъэжкӏэ ӏэмал имыӏэу къыхощтыкӏ, ярэби, дэнэ бзэхыжа гурылъ-гурыщӏэу щыӏэм я нэхъыщхьэу, я нэхъ дахэу щыта а хэку фӏылъагъуныгъэр. Мис абы согупсыс, Сопэрэ Мамхэгъ Пагуэрэ я гукъэкӏыжхэм седэӏуу сыздэщысым. Итӏанэ апхуэдэу абдейм еуэри дыкъикӏуэтурэ, дыкъикӏуэтурэ, сытми Батайск дей укрепленэ тӏэкӏу тщӏыщ аби Батайск дей укрепленэ тщӏа щхьэкӏэ, апхуэдэу итӏани унафэр къытӏэщӏыхьащ, дыкъэмыувыӏэу дыкъикӏуэтыну. Сталиным приказ къитащ дымыувыӏэу дикӏуэту. Иныкъуэр Сталинградский фронтымкӏэ кӏуэну, иныкъуэр Тереккӏэ кӏуэну, иныкъуэм нефтыр яхъумэну, иныкъуэм Сталинградкӏэ кӏуэну. Апхуэдэу ящӏщ аби еуэри, дэ нефтымкӏэ кӏуэнэм дахэхуащ. Нефтымкӏэ кӏуэнэм дахэхуэщ аби, абы еуэри Грознэ дей дашэщ аби Грознэ дыдыхьащ. Грознэ дыдыхьэри, шхыни умыгъуэту, нэмыщӏи умыгъуэту, кухняхэри пщӏымыгъужхыу, Узэдзэкъэнури умыцӏыхуу, нэмыщӏри умыцӏыхуу, еуэри урысыбзи сыти зыпари сцӏыхутэкъым Муаед, сэ зауэм сыщашам щыгъуэ. Пятый классым сыхэсу унагъуэ къапхъуэщ аби си щхьэгъусэм сихьати, урысыбзэ пари седжакӏэ сщӏэтэкъым. Я слышала, что Саупхан начинала войну в Ростове в женском батальоне. Рожков жари, Михаил Рожков жари зыгуэрэ къытхуагъакӏуэри зы неделэ закъуэ абы сэ тӏэкӏу псалъэу сыту зыгуэрэ зэхэсхат, нэхъ урысыбзэри зы зэхэсхатэкъым. Абдейм еуэри кхъуэ гуэрэ зыгуэрым къаритащ, укӏи фшхы жаӏэри, гъэщӏэгъуэн ар утепсэлъыхьынуи мыхьэнэншэщ, ауэ кхъуэ къаритар адыгэм кхъуэ тшхытэкъыми, сэ секӏуэлӏэн здэтэкъым. Секӏуэлӏэн здэтэкъым, сыт, сэ ауэ сыбгъэдыхьэтэкъыми, ди старшинам ар жиӏа, за невыполнение приказа жиӏа, военный трибуналщ жиӏа, кӏуэи ядэӏэпыкъу жиӏа. Тӏанэ Лагучевэ Тамарэ жари Къубинэм ящыщу бзылъхугъэ цӏыкӏу гуэрэ абазэ цӏыкӏу сщӏыгъути, абы жесӏа, Тамарэ, сэ Алыхьым щхьэ сэ урысыбзэ сцӏыхукъым, мыр скӏэрыгъэкӏ, сэ мы кхъуэм А Къубинэ щыщу тӏу къыпщӏыгъуа, зым Тӏу къысщӏыгъуа, зыр яукӏа, зыр къэна. Итӏанэ мыр скӏэрыгъэкӏ сэри ар щыжысӏэм щыгъуэ политрук гуэрэ къалмыкъыу ди къытхэтти, политрукым кӏуэри жриӏащ, Мыбы кхъуэлым пхуэбгъэдыхьэнэкъым, хуеймэ еуи укӏ, жиӏа. Итӏанэ еуэри кхъуэлым сыбгъэдамыгъыхьу старшинам, нтӏэ жиӏа, кӏуэи, жиӏа, мо мэз цӏыкӏум полоса хуэдэу лесополосауэ кӏыхьу иӏэти, мо мэз цӏыкӏум кӏуэи, жиӏа, сухой немножко дров принеси, жиӏа. Дровыр къызгурыӏуащ, пхъэр. Алыхь пэжкӏэ. Трошкэр не пойму, сцӏыхукъым. Тӏанэ еуэри, еуэ солъыхъуэ трошкэм, еуэ солъыхъуэ трошкэм, улӏмэ къэгъуэтыж. Мыр зи ерыскъы трошкэм сылъыхъуурэ, Муӏэед, а мэз цӏыкӏу полосам сыхэту сыкӏуэурэ сыхэгъуэщыхь сезэшщ аби. Трошкэр зыгуэру уи нэгу къыщӏэбгъэхьэрэ? Трошкэр зыгуэру къыхэщӏыкӏа абдейм хэт сфӏэщӏащ, мобыхэм зыгуэрэ иращӏыну, хъугурэ. Атӏанэ еуэри, сытми сыувыӏауэ сезэшауэ сыкъагъуэтыжри сыкъашэжа. Я кхъуэри ягъавэри, я кхъуэри яшхри икӏи зэбгрыкӏыжауэ уже отступать ящӏыну кӏуэну сыкъагъуэтыжри. Иджы я пащхьэм сыкърагъэуващи, Муӏэед, дезертиркэ жари сыкъагъэува хъугуркъэ. Нтӏанэ, а сымыгъуэ дыдэ, а сыт дезертиркэ? Нтӏанэ Тамарэ солъыхъуэ, Тамарэ угъурсызри згъуэтыжкъым. А Тамарэ махуэ дэнэ укӏуа, жысӏа, мыбыхэм зыгуэрэхэр жаӏэ, жысӏа, сыкъагъэувауэ сыщыт, жысӏа. Итӏанэ Тамарэ жэрыгъэкӏэ къэкӏуа. Жэрыгъэкӏэ къакӏуэщ аби Тамарэ, сыт хъуар, хьэ, жиӏа. Хъуар ара, жысӏа, мы старшинам жысӏа стружки дров жери зыщӏыпӏэ сигъэкӏуати, дровыр сымылъыгъуэтурэ сылъыхъуурэ сыхэзэшыхьри сытӏысауэ сыкъаубыдащи, сыдезертиру жаӏэ, жысӏащ. Итӏанэ Тамарэ ин дыдэу дыхьэшха псори зэрыщыту. Дыхьэшхщ аби абы урысыбзэкӏэ яжриӏащ, сэ сцӏыхурэ итӏанэ старшинар къакӏуэщ аби мо си щхьэц кӏыхьыр иубыдщ аби моуэ ищӏри игъэсысащ. У жиӏа, узыхуэдэр сыт жиӏа, дэнэ ущапӏа жиӏа, къыбгурыӏуа? Стружки дровыр умыцӏыхуу, итӏанэ сыт мыбы жиӏэ Тамарэ, цӏэ стружки дров жыхуиӏэр тӏэкӏу жыхуиӏэщ ара, пхъэ гъур тӏэкӏу жери уигъэкӏуат, жиӏащ. Лажьэр и пэм ихьэ жысӏа, атӏэ пхъэ гъур тӏэкӏу жиӏамэ, жиӏэтэкъэ жысӏа, трошки жимыӏэу трошкэр сэ дэнэ щысцӏыхунэ жысӏа. Итӏанэ еуэри а политрук дыдэр асыхьэту къыӏухьэжщ аби, итӏанэ политрукым старшинам жриӏа. Иджы жиӏа мыбы урысыбзэ лъэпкъ ицӏыхукъыми, жиӏащ. Урысыбзэр е евгъэцӏыху, жиӏа, е заданэ лъэпкъ пока йомыт, жиӏа. Къыгурыӏуэхукӏэ. Къыгурыӏуэхукӏэ. Мыбы закрепить хуэщӏи, жиӏа, мы Лагучевэ щӏыгъуурэ, жиӏа. Лагучевэ щӏыгъуурэ щыгъэт, жиӏа, мы зэрыщытым хуэдэу. Итӏанэ Лагучевэм сиужэгъуат, псомкӏи сеупщӏурэ. Сэ сыгурыхуу къыщӏэкӏынти, псалъэу жиӏэр къэзубыдыфт, арщхьэкӏэ сыт хуэдизу жыӏэ, урысыбзэр умыцӏыхуу зэ жыӏэгъуэкӏэ къыпхуэубыдтэкъыми. Вырезкэ къызата, мис мыхуэдэу газет такъыр цӏыкӏу. Зыщӏыпӏэ къагъуэтауэ, зыщӏыпӏэ щылъу къагъуэта, е езым яӏэу къызата. Иджы жиӏа Лагучевэм, мыбы итыр зы къэмынэ зэуэ жиӏа псалъэу итыр уэ къызэупщӏ, жиӏа, сэ бжесӏэжурэ апхуэдэурэ уеджэнэ мы газетым уеджэхукӏэ, жиӏа. Газетым седжэу сӏыгъыу, урысыбзэр зэзгъэцӏыхуу, къикӏыр сымыцӏыхурэ зыкъомрэ сиӏыгъащ. Три месяцэм де полностью уэрсэру урысыбзэр сцӏыхуащ. Сыгужьейри сцӏыхуащ, фӏэкӏа ӏуэху сиӏэтэкъым, мобы жиӏэми седэӏути сеупщӏ Тамарэ, мыдрейм жиӏэм. Я Алыхь нэмыщӏ фронт сымыкӏуэнэмэ сцӏыхукъым, мыр сужэгъуащ, жиӏэт Тамарэ. Атӏэ пщӏэнур сыт, апхуэдэуи къохъу, зауэр зауэщ. И дэлъхухэмрэ и щхьэгъусэмрэ ябгъурыту Хэкум и щӏыхьыр хъумэжын мурадкӏэ зауэ губгъуэм ихьа адыгэ бзылъхугъэр и щхьэм хуитыжтэкъым иджы. Зауэм и хабзэ ткӏиймрэ дыджымрэ ирикӏуэт. Езым зыкъиумысыжаи, зауэм деж уи щхьи къыбдалъхуахэми апхуэдэу ущӏэгупсысыжкъым. Уи къалэныр зыщ, бийр къыппэщӏэтщи, ар хэгъащӏэ мыхъумэ, уэ укъыхигъэщӏэнущ. Апхуэдэу дыӏутурэ зауэм дэ сытми сэри сахэсыхьыжщ, заданэм сагъакӏуэми, линэ протянуть тщӏынэми, нэмыщӏ тщӏынэми, связым дейми, уӏэгъэ къыхэтхынэми, сыт хуэдэу тщӏэнэми. Полностью лӏым ищӏэнэр дагъащӏэу дахэтащ. Лӏым ищӏэнэм хуэдэр тщӏэуэ. Дыбзылъхугъэщ жэуэ дыкъамыгъанэу псори къытпэщӏэхуэр тщӏэуэ. Зениткэкӏэ бийм и кхъухьлъатэхэр къезыудых бзылъхугъэ полкым хэтурэ Саупхъан Ростови, Грозный, Прибалтикэми щызэуащ, шынэрэ къэгъазэри имыщӏэу, лӏыгъэ хэлърэ нэпс зэрыщӏагъэкӏыр щыгъупщэжауэ. Ауэ зыхуэшыӏэжакъым, пщэдей пщэдеймыщкӏэ жыхуаӏэм хуэдэу Текӏуэныгъэм и махуэр къэсыным къэнэжа щымыӏэжу Кёнигсберг къалэм дэту и классэгъу, и къуажэгъу, и ӏыхьлы гъунэгъу Адэмокъуэ Мухьэрбий зэрымыщӏэкӏэ щыӏущӏам щыгъуэ. Абдежращ ухуейуэ щытмэ, зэрыбзылъхугъэр къыщищӏэжари. Сокӏуэ, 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 зылӏ ныскӏэлъожэ, нокӏуэ. Девушка, жи, подожди, жи, девушка, подожди, жи, сыкъэувыӏэкъым, сыкъызэтеувыӏэкъым, сокӏуэ. Нтӏанэ еуэщ аби, нтӏанэ. Девушка жиӏа, где баня жиӏащ, къыбгурыӏуа. Иджы хъуар сыт а баня жыхуиӏэм и гъунэгъубзу, иджы ар зыхуейр ара ныскӏэлъыжэр. А баняр что не видишь жысӏэу баням къезгъэлъагъуну сыкъызэплъэкӏмэ, си напэм къеплъмэ, сыкъицӏыхужынэщи-щэ, лӏыр къыскӏэлъожэ. Итӏанэ еуэри, Что пристал, жысӏа, что не видишь, что ли, где баня, жысӏам зэрыжысӏэм хуэдэу. Итӏанэ, уэ уанэжыхэн баня мыгъуэ си ӏуэху, жиӏа. Уи яужь мыгъуэм ситу сыкъокӏуэ, жиӏа. Сэ сыуӏэгъэ хьэлъэщи сынэжэфкъым, жиӏащ. Уа, Саупхъан, къэувыӏэ, сэ сы-Мухьэрбийщ, жиӏащ. Адэмокъуэщ. Сыкъеплъэкӏри-тӏэ, сыкъеплъэкӏамэ, Мухьэрбийщ. Сэри сожэ, езыри къокӏуатэ мыгъуэ, къэкӏуэфкъым, къэжэфкъым, сымаджэщи. Нобэр къыздэсым хэлъщ. А махуэр сэ мы дунейм сыкъызэралъхурэ сыкъызэрытехъуэрэ а махуэм нэхърэ нэхъ ӏэфӏ махуэ сихуакъым. Икӏи слъэгъуакъым. Абы сэ зыуэ сыщыгуфӏыкӏати, Муӏэед. Ар жьэкӏэ бжесӏэфынэкъым. Ар Алыхьым мыхъумэ цӏыхуми и фӏэщ хуэпщӏынэ пхуэщӏынэкъым. Иджы а Мухьэрбийр сэ си дэлъху зауэм хэкӏуэда си дэлъхум и щхьэгъусэм и анэм къыдилъхуауэ и дэлъхут Мухьэрбий. Икӏи си благъэт, икӏи си одноклассникт. А Мухьэрбийри сэри мы Пагуэри дызэхэсу дызэдеджа. Фронт къабзэм сыщыӏэми нэхъыфӏщ жэуэ письмор къыщитха махуэм, Хъубийхэ Хьэдис жэуэ зылӏ и гъусэу учителу дригъэджауэ ди учителу, тӏури зы окопэм ису махуэм яукӏащ. Ар Хьэгъундыкъуей щӏалэ Шорэ Лутӏ жэуэ, ар ящанэти, а ящанэм къысхуитхыжауэ щытащ мыпхуэдэу нобэ окопэм илъу мыхуэдэ числом. Минэ къатехуэщ аби, иукӏащ щӏалитӏыр жэуэ. У нее много было и соратников, и ее боевых подруг. После войны они встречались и какие-то письма писали. Куэдым Москва къратхыкӏыу, город Владимир, особенно Москварэ город Владимиррэ къратхыкӏыу письмо куэдрэ къыхуатха письмохэр щыӏэ. Телеграммэ къыхуагъакӏуэт праздникхэм. А итӏанэ 86-й годым декабрь мазэу город Владимир дыкӏуа дэ дишэри. Щӏалэ нэхъыщӏэмрэ сэрэ дишэри дыкӏуэри ди командир часть щыта жери зэщхьэгъусэ Лебедев Михаил и щхьэгъусэм Женя и цӏэу. Абы я дей жэшми дыщыӏа, махуэми дыщыӏа. Жэшым пщыхьэщхьэм девятхэм дынэсати, нэху щыхукӏэ здэзэуа местэхэр, зэзэуахэр, зэгъусахэр, сабиймрэ сэрэ къыджиӏэурэ нэху къыттещхьа. Гъуащ. Ифӏри слъагъужащ, зауэ нэужьми пщӏэшхуи къытхуащӏащ, си командирхэри къысхэсу мес портретхэр фэзгъэлъэгъуахэщ. Илъэс къэскӏэ уэ Ростов драгъэблэгъащ, уэ Кенигсберг драгъэблэгъащ, уэ Инстенбург драгъэблэгъащ, Грознэ щэрэ плӏэрэ драгъэблэгъащ, Ростови сыти дыздрамыгъэблэгъа щӏагъуэ город дыздэзэуауэ щыӏэжкъым. Дэнэ дей срагъэблагъэми, шыкур ӏэлхьэмдулыхь, сахэхуащ икӏи сахэтащ, мис я портретхэри фэзгъэлъэгъуахэщ. Иджы къэнакъым, ауэ мис а Лебедев Михаилым, ну, псори здэщыӏаи, здэзэуаи, зэрыхъуаи полностью дыкъригъэдэӏуа. И кӏэм сэ зыкъысхуигъазэри, щыжиӏэкӏэ тӏэкӏу сыщӏэгуфӏыкӏти, уи фӏэщ мыхъуу ара жиӏа. Хьэуэ жысӏа мэхъу иджы. Иджы мэхъу жысӏауэ. Нанэ жесӏа, нанэ щыжыпӏэкӏэ си фӏэщ хъутэкъым, ауэ пэж дыдэу узэуэпауэ къэплъыну лъы зыгъэжам уахэта. Иджысту. Иджы зыкъэзумысыжыну сыхуейщ. Сэ зауэ нэужьым къэхъуа журналист къызэрыкӏуэм таучэл сщӏащ Мамхэгъ Сэупхъан и къекӏуэкӏыкӏар Алыхьым къыздигъэхъум къестхэкӏыжыну. Абы сыщӏытегушхуари вжесӏэнщ. Зыри къэзгупсысын хуейкъым. Къызжиӏэр, къысхуиӏуэтэкӏыжыр стхыжыфмэ, аркъудейращ гугъуехьу слъагъунури сшэчынури. Утӏысми къыпхуэгупсысынукъым езыр зи ныбжьыр илъэс блыщӏрэ плӏырэм нэса мы адыгэ бзылъхугъэм къекӏуэкӏыкӏар, апхуэдизымкӏэ гъэщӏэгъуэнщ къызэрымыкӏуэщи. Тхьэм къару къызит, си щхьэм сыхуэлъэӏужынщи, иджы кӏэщӏу фыхэзгъэдэӏуэжынщ адэкӏэ къэхъуам. Текӏуэныгъэр къэзыхьахэм къыздалъхуа щӏыпӏэхэм ягъэзэжт, абдежым Сэупхъан къыжраӏэ здэкӏуэжын зэримыӏэжыр. Зауэр щекӏуэкӏым щыгъуэ шэшэнхэм, ингушхэм, кърым тэтэрхэм, къалмыкъхэм ящӏыгъуу адыгэхэр епцӏыжакӏуэ хъууэ хэкум ирагъэкӏыжауи зэхех. Мыдэкӏэ къыдалъхуахэмрэ и ӏыхьлыхэмрэ къежьэу зэхэсщ. Езы Сэупхъан мэлъаӏуэри Одессэ къалэм дэт зауэ медицинэ училищэм еджэну макӏуэ. Мазэ заул дэкӏауэ ӏуэхум и пэжыпӏэр къецӏыхури, машинэтедзэкӏэ и лъахэм къохьэж. Къуажэм шы ӏэжьэкӏэ и нэӏуасэ лӏыжьым къыздишэжым, мылым пхруххэри, зы мащӏэщ итхьэлэным иӏэжар. Ара мыгъуэт илъэсиплӏкӏэ сыщӏэзэуар, жысӏэри сегупсысат а дакъикъэхэм, мэдыхьэшх Сэупхъан. Иджы нобэ къыдэплъхэм аргуэру фигу къызогъэкӏыж. Гукъэкӏыжхэр ущие тхыдэщ. Абы и щыхьэтуи иджыри зэ девгъэдэӏуж Сэупхъанрэ Пагуэрэ. Нтӏэ, апхуэдэу арати, зауэри къэдухщ, псори духщ, дыкъэкӏуэжри, сэ сыкъэкӏуэжа иужькӏэщ си дэлъхуитӏри къыщыкӏуэжар. Си дэлъху ещанэр зауэм хэкӏуэдащ. Адрей си адэшыпхъум и къуэ Арашид жыхуэсӏэри, ари старший лейтенанту зауэм хэкӏуэдащ. Сытми сэ зэш-зэшыпхъум дыкъалъхуами, сыт хуэдэу щытми, нэрыбгэ пщыкӏуий си ӏыхьлыуэ хэкӏуэдащ. Си жылэгъуу, си классэгъуу, сэ фӏыуэ слъагъуу къыздалъхуахэм пэмыщӏу, нтӏэ сэ си гъунэгъуу, си унэкъуэщу, си нэмыщӏу, къыубжыжмэ, нэрыбгэ пщыкӏуий хэкӏуэда. Си адэ къуэш нэгъуэщӏ зыгуэри къуищ сиӏэти, къуищри, Аубэчыри, Сэхьиди, Амдулыхьи, пари къэкӏуэжахэкъым. Куэд хэкӏуэдащ. Иджы псори щӏэжысӏэну иджы сызыхуейр аращи, зауэм и дыджыгъуэри слъэгъуащ, и ӏеигъуэри слъэгъуащ, ифӏри слъагъужащ. Кто первым возвратился с фронта, кто вернулся с войны? Она или ее муж? Они смогли живыми вернуться ж так же? Тӏум псэууэ къагъэзэжа, атӏэ и щхьэгъусэра, по-моему, къэзыгъэзэжар япэ. Иджы мыдрей гражданскэмкӏэ сыкъэӏэбэжынщи, гугъуехьи слъэгъуащ, нэщӏэбжьи слъэгъуащ, насып хъарзынэ сиӏащ жоуэ жысӏэнуи, насып щӏагъуи сиӏакъым, Муӏэед. Апхуэдэу, ауэ сыт хуэдэу насып симыӏами, сыт хуэдэу щытами, дауэрэ щытами, лӏыи сыхъуащ, фызи сыхъуащ, ӏейри слъагъущ, фӏыри слъагъури, Псори спэщӏэкӏри, иджы шыкур алхьэмдулилыхь. Бын цӏыкӏу сиӏэщ, си щӏалэ закъуэм сыкӏэрысщ. Си дэлъху Шыхьэбэни Алыхь куэдрэ сигъэӏэ, ари сиӏэщ. Зы шыпхъурэ зы дэлъхурэ сиӏэжщ, адрейхэм пари сиӏэжкъым. Си малъхъэхэри, си малъхъэ курыт нэхъыжьри хэкӏуэдащ, мыдрейхэри къэкӏуэжхэри лӏэжахэщ. Ажал дахэкӏэ щӏалъхьэжар ари шыкур алхьэмдулилыхь. Псэукӏэмкӏэ зыкъэзгъэзэнщи, сэ тӏэкӏу тӏорысэ сыхъуащи, схуэщӏэж щыӏэкъым. Нысэ закъуэращи, аткӏи йокъу, мыткӏи йокъури, хэтщ Алыхьым и шыкуркӏэ бын цӏыкӏиплӏи сиӏэщ. Си Алыхьым къыфхуигъэхъу. Алыхьым гъащӏэ къывитхэ, Тхьэ фигъэпсэухэ. Си псэукӏэри ӏей жоуэ жыпӏэ хъунукъым. Унэ сызыщӏэсынри сиӏэщ, шхыныр сиӏэщ, жэмыр сиӏэщ, къазыр сиӏэщ, джэдыр сиӏэщ, сэ сцӏыху мыгъуэрэ. Цӏыхум иӏэн хуейуэ щыӏэу щытам щыщу зэуэ симыӏэ щыӏэкъым. Вам не хватает им. Не хватает, мис иджысту къэпсэлъэн зыбда хъыджэбзым ди нанэ дыщэ мыгъуэ дэнэ укъисхыжын жи, дыгъуэпшыхьщ жиӏэр. Ди нанэ хуэдэ дунейм тетакъым жи. Хуабжьу, хуабжьу фӏыуэ дунейм тета. Сэ цӏыхухэмкӏэ сцӏыхукъым, ауэ дэ унагъуэм хуабжьу фӏыуэ тетхэм. Хуабжьу фӏыуэ дыкъилъэгъуа, хуабжьу фӏыуэ тлъэгъуа. Алыхьым жэнэт кърит зылъэгъуар. Мы дунейм сэ сызэрымыарэзыуэ сыкъызэралъхурэ зыпари теткъым, ауэ сэ сызэрымыарэзыуэ иджыпсту дунейм тетыр аращ. Щӏалэгъуалэхэри дахэкӏейщ, дахэ дыдэуи захуапэ, Мерседесхэми исщ, машинэхэри яӏэщ, мы дунейм ямыӏэ теткъым. Двухэтажнэхэр яфӏэмащӏэу трехэтажнэри ящӏауэ. А псом нэхърэ сэ сызыхуейтэр япэм лъагъуныгъэу Щӏалэгъуалэм я кум дэлъар, лӏыжь-фызыжьым я кум дэлъар, зэгъунэгъум я кум дэлъар. Япэрей лъагъуныгъэ тӏэкӏур диӏэжатэмэ, адрей псоми дыпэувыфынэт. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, псоми. Хуабжьу дэгъуэ дыдэу жыпӏар ар. Мыпсэуж тхьэмыщкӏэхэм къэралыр къытхуагъанэри езыхэр кӏуэжащ. Ауэ ди къэрал абы яхъумар. Абы ӏэпщэкӏэ къахьар. Мэжалӏэу, цӏэ яхэсхыу, замыгъэкъабзэу, мазэм я щӏыфэм зэрамыхъуэкӏыу, емынэр я унэм ихьауэ копим илъу къахьа хабзэр тфӏакъутэри ежьэжа. Тфӏэкӏуэда Муӏэед зэуэ. Дэӏуэжкъым Муӏэед, къагурыӏуэкъым Муӏэед, цӏыхум ӏэпщэкӏэ къахьу къагъэкӏурияр къагъэсэбэпыжакъым. Ягъэкӏуэда Муӏэед, яхуэӏыгъакъым, хьэмвакъэ щытӏагъэмэ щешхыкӏ. Нтӏэ, сэ жысӏэжынур аращи-щэ, мис мы щӏалэ цӏыкӏум хуэдэхэм куэдрэ Тхьэм уащхьэщигъэт. Алыхьым, Алыхьым мис мы сабийхэм, уэ уи быным къалъхужахэм я хъерым ухигъаплъэ. Алыхьым гъащӏэ къывитхэ фэри. Алыхьым жиӏэ, сахэплъэми сахэмыплъэми щӏалэгъуалэ иджы екӏуэкӏым, Езыхэм щэ фӏы яфӏэщӏми, а иджы екӏуэкӏ хабзэр фӏыкъыми, а зэрыукӏыр щымыӏэну, зэзауэр щымыӏэну, езым я ныбжьэгъу цӏыкӏур къытралъафэу ямыукӏыу, абы дахэкӏэ зэгурыӏуэу, дахэкӏэ зэзэгъыу, а сэ слъэгъуа ӏейр ямылъагъуну аращ. Щӏалэгъуалэм сазэрелъэӏур, сазэрехъуэхъури аращ. А зауэ ӏейр ямылъагъуу, езыхэр фӏы дыдэу мылъкум зыдрагъэхьэхыу, я ныбжьэгъур ямыукӏыжу, я ныбжьэгъур къамыхъунщӏэжу, мылъку щхьэкӏэ я напэр зытрамыхыжу адыгэлӏу, адыгэ бзылъхугъэу щытыну сахъуэхъу. Пагуэ иджы Сопэ жиӏа хъуэхъумрэ ди ныщхьэбэрей зэӏущӏэныгъэмрэ хуэшэмыжыр пщӏэрэ? Къызжеӏэ, Муӏэед, къыхуэтыр. Къыхуэтыр сэ зэрегупсысымкӏэ зы пшыналъэ дахэр. Ыхьы. А пшыналъэр яхуэгъэзауэ щытыну мис а фэ фи классэгъухэми, мис мы жылэм дэкӏа щӏалэу къэзымыгъэзэжахэми, къэралым и псэзэпыщӏэ зэманым абы зыщӏэзыгъакъуэу хуитыныгъэр къытхуэзыхьыжахэми. Тхьэм щхьэкӏэ. Сеуэнщ, Муӏэед. Абыкӏэ дыухынщ, ауэ фэ гукъыдэж фиӏэу, фыузыншэу, цӏыхухэм я гур къэфӏэтыжыфу, цӏыхухэм я блэкӏахэр жевгъэӏэжу, къэралым евгъэлъагъужыфу куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу. Ди щӏалэгъуалэм я щэн ӏэдэбым къигъэзэжауэ, ди щӏалэгъуалэм нэхъыжьхэр ягъэгуфӏэу, ди щӏалэгъуалэм я щэнымрэ я лъагъуныгъэмрэ зэпыщӏа хъуауэ нэхъыжьхэр абы щыгуфӏыкӏыу зэман Тхьэм дытригъэхьэ. Тхьэм жиӏэ. Саупхан Юсуфовна не один год воевала, она прошла всю войну. И, конечно же, как и все ветераны войны, как и все участники войны, у нее, наверное, много наград. Мы видим вот ее боевые награды, ордена и медали, это все награды или? Хьэуэ, нэхъыбэу иӏащ наградэхэри. Иныкъуэри езым игуэша, иныкъуэри кӏуэда, иӏа наградэ. В преддверии победы в Великой Отечественной войне, что бы вы хотели пожелать участникам войны, ветеранам и всем тем, которые прошли это? Сэ пожелание яхусиӏэр ара. Дунейм темытыжхэм Алыхьым жэнэт къарит, и ахърэтыр дахэ ищӏ. Адреймкӏэ къытенауэ псохэм, иджыри узыншэхэу, Алыхьым ди япэ куэдрэ иригъэт. Къэрал узыншэ Алыхьым дищӏ. Светом благодарной памяти, Светом любви нашей, Светом скорби нашей. Пусть озарятся имена павших.